Hello, hello guys. Good morning, good morning. Mapia mapita, Molito Lifestyle Center. Dato, ngin mataw ka sa situation ta sa, situation tano sagona kasi nga guys, tanawin nyo, walang katao-tao. So, double P ngayon. Siyempre, matik yan. Anong masasabi mo, Dato, at? Alhamdulillah, kasokoran kano Allahu Ta'ala sa penggi kapagkayo na silangan niya. Na pagkanggago katano kung sabap kano tabang o Allahu Ta'ala. Masha Allah, tabarakallah. Isa a masalapat so koran tano sa Allahu Ta'ala. Na sabap sa kano limo o Allahu Ta'ala sa kitano, na niya ba iya kapapagalin o Allah sa niya. Kaya na kena langon a taw ka tinopikan o Allahu Ta'ala sa mapiya kanggogolawas. Pwede naman, ikako nini. Oway. Pwede naman, eh. Na niya, or ba, masalapat so koran sa Allahu Ta'ala. Niya ba, kabujukuan na sa Allahu Ta'ala. Ka apiya pn kena ta kawasa, Dato. Oway. Importante na so lawas a kondisyon. Oway. Kaya niya pinakaimportante sa langon na niya. Ka salakaw tito sa